Kementerian ESDM mulai awal semester 2 tahun 2020 kada lagi menyalurkan subsidi LPG 3 kilogram diberikan kepada komoditas, tapi langsung kepada penerima nang berhak, yaitu warga nang kurang mampu. Tujuannya agar penyaluran subsidi LPG 3 kilogram ini lebih tepat sasaran. Mengenai perubahan ini, diharapkan kada menimbulkan permasalahan baru di lapangan. Kementerian ESDM mulai awal semester 2 tahun 2020 kada lagi menyalurkan subsidi LPG 3 kilogram diberikan pada komoditas, tapi langsung kepada penerima nang berhak, yaitu warga nang kurang mampu. Tujuannya agar penyaluran subsidi LPG 3 kilogram ini lebih tepat sasaran. Ketua Hiswana Migas Kalimantan Selatan Saebani wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Jumat 17 Januari 2020 menyatakan sangat mendukung wan siap menjalankan program pemerintah karena pemerintah mengevaluasi pada beberapa waktu sebelumnya penyaluran atau pendistribusian LPG 3 kilogram dianggap kurang efektif di lapangan. Namun Hiswana Migas Kalimantan Selatan meminta porsi LPG subsidi 3 kilogram tetap disediakan gasan warga miskin nang sangat memerlukan. Mengenai mekanisme diserahkan pada pemerintah wan Pertamina sebagai badan usaha milik negara. Tapi perubahan diharapkan kada menimbulkan permasalahan baru di lapangan. Menurut Saebani, dengan dicabutnya subsidi LPG 3 kilogram ini, maka akan banyak warga nang dirugikan. Jika nantinya pencabutan ini sudah diberlakukan oleh pemerintah, maka harus ada keseimbangan dengan jumlah kuota LPG 3 kilogram nang tersedia. Menurut Saebani, harga gas LPG 3 kilogram itu nantinya menjadi Rp34.749 dari sebelumnya Rp17.500 dengan harga keekonomian Rp11.583 sekilonya. Namun warga pun diminta tenang karena kebijakan ini adalah salah satu cara agar subsidi nang diberikan bujur-bujur kada salah sasaran. Sedangkan warga Banjarmasin rata-rata nang menggunakan LPG bersubsidi 3 kilogram bisa mencapai 250 sampai 300 ton seharinya. Untuk pemakai LPG nang kada bersubsidi sekitar 100 sampai dengan 100 ton seharinya. Sesuai dengan keperluan di lapangan. Tadi kita menyarankan untuk porsi subsidi ini tetap harus diadakan. Ya, ya. Tapi saya melihat juga ke depan ya, kalau di Banjarmasin ini, Kalimantan Selatan ini kan harga LPG ini kelihatan yang ada kadang-kadang ya di luar agen dan pangkalan bisa mencapai Rp35.000 itu. Sanggup aja. Ya, jadi kalau dari sisi itu saya melihat tidak ada masalah ya. Nah, ada sebagian yang beli itu ya. Karena memang kadang-kadang ibu-ibu, terutama kalau kita memonitor di lapangan, antara yang 12 kilo dan 5,5 kilo itu, yang 3 kilogram ini mereka lebih gampang membawanya ya. Jadi tapi jangan juga, tapi ibu-ibu yang saya lihat mau beli ini katanya saya tidak masalah harganya, tapi saya masalah kemampuan untuk membawa itu. Sementara itu, jumlah pangkalan gas LPG di Banjarmasin mencapai sekitar 500 buah. Untuk haraga wan lainnya ditentukan oleh pemerintah.